Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino hateten, atu garante servisu ne'ebé di'ak, presiza dijitaliza servisu hotu, nune'e bele garante transparénsia ba públiku. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais, Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária hateten, atu garante servisu ne'ebé di'ak no transparénsia ba públiku, presiza dijitaliza sistema servisu hotu-hotu iha kada instituisaun. Tuir Assanami, ho sistema dijitalizasaun maka ema hotu bele monitoriza servisu instituisaun públiku sira ho di'ak. Assanami hato'o lia hirak-ne'e hafoin partisipa iha lansamentu website Ministériu Dezenvolvimentu Rurál Abitasaun Komunitária, sesta ne'e iha salaun CNE Dili. Katak ita tenke ho ona dijitalizasaun ona. Ne'ebé ministériu ne'e ohin lansa, ohin katak ministériu seluk-seluk, ita sei iha e-governance ne'ebé ke di'ak para halo servisu. Tanba ita presiza sistema. Lae ita ko'alia ho ita-nia vontade de'it, ita halo deklarasaun polítika de'it, i depois ita ta'uk buat hotu-hotu. Sistema importante. Sistema tenke di'ak iha aeroportu. Sistema tenke di'ak iha seguransa, iha intelijénsia, iha sistema hotu-hotu. Ne'e tenke di'ak. Hodi nune'e para ita labele ta'uk demais, tanba ita-nia nasaun ne'e aberta, nasaun ne'e nakloke. Sé de'it bele mai. Mas ita-nia sistema mak deteta katak ne'e hanesan ne'e, ne'e hanesan ne'e, ne'e hanesan ne'e. Lae, ita halo deklarasaun tanba ema seluk nia interese. Ema hakarak izola ita, ema hakarak ita ne'e iha de'it, iha ne'e labele, ita halo tuir fali jogus ba iha be interese internasionál sira-ne'e. La'ós ita-nia soberania, ita-nia integridade, ita-nia nasaun. Ita tenke iha duni, iha, ita-nia soberania tenke iha. Ema labele dita beibeik ita. Tanba ne'e sistema mak importante. I ohin, ida-ne'e hanesan ki'ikoan ida, husi de'it ministériu ne'e para ita atu bele oinsá maka bele deteta servisu ne'ebé ke iha kraik, bele deteta kompañia ne'ebé manán ona tender ona, la'o ka la la'o, tansá mak nia la la'o, tanba nia tenke komprometidu. Lae nia la halo servisu loos, sukat fali ba membru governu mak hanesan la loos. Be nia manán tiha ona, nia mak la'o hela. Aleinde ne'e, Diretór Gabinete Transformasaun no Dijitalizasaun hateten, website ne'e sai hanesan fonte ida ba ema hotu, hodi bele hatene servisu husi Ministériu Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária. Agora ita tama ona ba iha era dijitalizasaun. Tanba ida-ne'e maka Ministériu Dezenvolvimentu Rurál liuhusi Gabinete Transformasaun Dijitál hakarak duni atu kria website ida atu nune'e sai hanesan kanál ofisiál ida ministériu nian hodi pasa informasaun ba públiku liuhusi website ida-ne'e. Liuliu ligadu ba ezekusaun orsamentu ne'ebé maka aloka kada tinan-tinan mai iha Ministériu Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária. Timor-Leste daudaun ne'e hahú dijitaliza ona sistema iha instituisaun públiku, hodi fasilita ema hotu asesu ba servisu instituisaun sira. Mateus Romário, Simão Ximenes, GMN.